Malɛ, malɛ nɛy ti naath, malɛ nɛy diaal. Nɛmɛ ta̱a̱ mi bɛc bɛc ŋäc kɔn, ta̱a̱ mi te kɔn thi̱n, ɛ ta̱a̱ mi ci kɔn diaal, ci kɔn kac nhial kɛ riɛk kɛ tin dhɔran wi̱dan diaal tëë kä Gambɛl. Ɛ ta̱a̱ ni lɛ rɔɔdɛ. Kɛ kui̱c ɛmɔ, ci cɛr kɔn diaal ci kɛ rɔ ci luɔ̱ŋ thi̱n. Par kɔn gat man kɔn tin ci tɛth. Kä bum kɔn gat man kɔn tin te waŋ ko̱o̱r tin ci wä tin ku kɔl gaŋ. Kiɛ gaŋ gaat kɛnɛ mɛn. Kɛnɛ i̱ diaal in kɔŋ ni te wi̱c. Nɛmɛ, ɛ mi ci wi̱dan kɛ liw ci rɔɔdɛ luɔ̱ŋ thi̱n rɛy jiök nɛ mi ji̱ ram mi nuäär. Ŋa̱c jɛ ci wi̱du ci rɔɔdɛ luɔ̱ŋ thi̱n. Kui̱c ɛmɔ, tëëkɛ ti göörä dee ni share kɛɛl. Kɛ ti̱ti̱ te dee ni share kɛɛl. Kɛ riet ti dee tekɛ learning. So learning ɛmɔ göörä dee do̱ran anaŋ. Dee ram mi dee do̱ran dee rɛ wä luäk. Mi ci raan a liŋ kɛ gua̱dɛ. Göörä bä ruac kɛ kui̱ ni tin cɔal ji̱ Jews. Ɛn tämɛ mi ca ji̱ Jews ca kɛ kɛk, maybe ca kɛ kɛk kä post, ca kɛ kɛk kä ŋu. Gua̱nh ti ŋuan la na ma la kac nhial kɛ kui̱diɛn ɛn ɣöö ɛŋu la yɛn a kɛk mi ji̱ Jews, ɛŋu la yɛn a ma lɛl na. So walɛ göörä bä la ruac kɛ kui̱c mi dee kɔn a lɛn kɛ nɛy ti cɔal ji̱ Jews ti. Kɛn tekɛ kɛ positive side mi dee kɔn a lɛn kɛ kɛ. Well, bä ti cop a kɛl bä kɛ share, ti ŋa̱c jɛ mi ci kɔn kɛ liŋ a gua̱diɛn dee kɛn do̱ran dee kɛn a luäk. Ala mɛn nhiam point number 1, kɛn ji̱ Jews, ala problem tekɛ thi̱n kiɛ rɛy ti gämɛ tekɛ thi̱n cä dee riɛk dan alɔŋ. Ala kɛn mun gua̱ndɔɔŋnikiɛn ɛ cakɛ luɔc thi̱n ci kɛn ɛ jɛ cakɔ pay. So nɔm cɛ cakɔ ko̱r mi te thi̱n kɛ run diaal. Biblically tekɛ spiritual connection, but in reality kiɛ mɛ nɛn a dhɛn dämɛ ɣöö ca mundiɛn ca lɔ occupy, ca mundiɛn occupy ji̱ Palestine kiɛ ji̱ Arab. Ci jɔɔc ci conflict thi̱n mi go̱o̱r ɣöö dee kɛ woc mun. La go̱o̱r ɣöö cikɛ dee cak exist mun in tekɛn thi̱n. Mi kɔn ni guic kɔn anɛ mi cär ɛlɔ̱ŋ kɛ mɛ tuɔɔk rɛy dhɔran kä Gambɛl. Kɛ cak gök lo̱ŋ ni ɣöö dee tek mi cual Nuäär mi dee rɛy Gambɛl. Ɛ ci man kɔn in kɔ̱kiɛn. Ɛn nɛmɛ la ya bɛ live with no choice. Kɛ mi ci ran cak go̱o̱r jɛ bi exist ɛŋui. Nɛmɛ la ya live with no choice. Nɛmɛ mɛ nhiam ɛn go̱o̱r dee kɔn a lɛn kɛ kɛn ɣöö cɛ problem dan ɛlɔ̱ŋ kɛ riɛkdiɛn. Duundɛ ɣöö mi cɛ problem diɛn kɛ problem dan. Duɔ̱p la diɛl kɛ kɛ, kɛ issue diɛn, kä ŋuɔr kɛ win, ni rɛy kä ŋa̱t kä mɛn tekɛn thi̱n, kɛ ɣöö kɛn bä kɛ minority, kɛ nɛy ti tɔt ɛlɔ̱ŋ, ca go̱l ɛ ban tɛɛr kɛ liw. Lɛl ŋuan kɔn rɛy wecdan ŋuam, kä kɔn rɛy ti ŋuan. Ɛ ɣöö kɛn kɔn man rɔ lɔc kɛl, ɛ jɛ la dia tiam kɛ kɔn. Kɛn kɛ nɛy ti tɔt, ti kui̱ ɛlɔ̱ŋ. Ca go̱l ɛ gua̱n tɛɛr, but ŋuɔt la win kɛ kiɛ dual gua̱n tɛɛr kɛ. Kɛ ŋuni la secret ni kiɛn. Go̱o̱r bä kɔn la te tɔt kui̱diɛn. Nɔmɔ yɛn point number 1, ala point number 2, kɛn cikɛ Bible liŋ kɛ gua̱dɛ. Ala kɛn most of the Bible author kɛ ji̱ Jew ŋäc kɔn kiɛ kɛ ji̱ Israel. Ni kɛ tuk dee rɔ wänä kɛ guudä kɛ ji̱ Israel. So ŋäc kɛn dɛ̈k mi cɔal self defense. Kɛn ɛ ɣöö di raan dɛp kiɛ di raan mi innocent di yɛ wä nak baŋ. Ŋäc kɛn ɛlɔ̱ŋ nɛmɛ ni kɛ time mi jɛn kɛ ni kɛ rɛy duaar kɛ Moses kɛ Joshua. Ŋäc kɛn dɛ̈k diɛn ɛlɔ̱ŋ rɛw ti. Ala ram mi bä bɛ dɛp ni ji̱ mi kui̱ threat, wee ci dee exist kiɛ derɛ gɔlu kiɛ derɛ gaatu kiɛ derɛ puɔ̱nydu näk. Ram mɛ ro̱ŋ kɔ di rɔ depend kɛ jɛ biblically correct. Ɛn nɔmɔ cɛ rɔ la̱t kä gat Israel diaal la Kuoth pal. Thil mi la problem mi ci Kuoth mi lo̱k thi̱n. So self defend a kɔn ci liŋ dɔɔr ci duer nhiam Kuoth. Diɛŋ ni ɔ jiɛni wi̱i̱ raan dɛp, kiɛ wi̱i̱ raan nak baŋ guam tëë thi̱n nɔmɔ lo̱k Kuoth. But mi gaŋ ni rɔɔdu ɣöö ci tëëk ram lo̱k bi exist. So di rɔɔdu defend. Thilɛ ŋa̱t kä mɛ thi̱n nɛmɛ ŋäc ji̱ Juudh ŋäc kɛn dɛɛk dee ɛlɔ̱ŋ. Ala ŋäc kɛn mi cɔal self defense. Kɛn mi cɔal wä di raan dak baŋ. Jɛ la kɔn a nɛn tämɛ mi cɛ wä la mi cɛ ko̱r Gaza cɛ ben. Wala kɛn a go̱r bikɛ ti cu ki cuŋ ɔ bä kɛ jäl kɛ kɛɛl la kɛn a go̱r bikɛ jal kɛɛl kɛ Kuoth kiɛ ŋäc kɛn ta̱a̱ la Kuoth la go̱r ɛ dee ko̱r naŋ jɛ. Mi wä kɛ rɛy ko̱r kä Gaza kiɛ go̱r kɛ ba Gaza ba bok kiɛ ba nɛy dee thi̱n ba kɛ bok. Ɛ kɛn ji̱ Gaza la kɛn la ba gat jiök wuɔc rɔ̱dun kɛnɛ mɛn. Kɛ go̱r kɛ bi nɛy deal kɛ terrorist. Bɛ te rɛy wecdun ɔ te la tɔ̱wkɛ. Ɛ ɣöö kui̱c mi la terrorist wa lo̱k jiɛn gaat kɛnɛ mɛn. Then yɔ mi ca nɛy ti cop bok. Bi problem bɛ yop pɛn kä nɛy diaal kɛɛl. Bɛ gaat bɛ kɛn mɛn bɛ kɛn näk. La kɛn ka lɛl mi ci kɛ wä rɛy wec bä la wi̱i̱ kɛ jek bä. Mi ci kɛn mɛn tiɛn mi ci kɛ mɛn jek kä ci kɛ gaat jek. Puɔ̱ny ala dec in wä cɛ ka näk. Ɛn ni mɛ buɔm ca yuɔrɛ jɛ la nɛy tɔn näk. Nɛ mɛ go̱o̱r nyuɔth kɔn ɔ ji̱ Israel liŋ kɛn ɛlɔŋ ɛn mɛ cɔal i̱ self defense. Ɛn ɔ di rɔ defend kä di ko̱r mi cuɔ̱ŋ di tɛr di. Kɛn ɔ di raan dɛp. Ŋäc kɛn tɛk diɛn ɛlɔŋ. Nɛ mɛ jɛ rɛwdɛ. Ala diɔ̱ɔ̱diɛn. Ŋäc kɛn ro̱o̱l ikiɛn ɛlɔŋ. Ala wɛn ɛ bär cɛ tekɛ mi ci ji̱ Juudh cikɛ nyɔt kiɛ ci Israel cikɛ nyɔt. Ala ŋäc kɛn ta̱a̱ dääk kɛ rɔ̱diɛn kɛ jɛ. Ala ta̱a̱ la kɛ ra̱a̱ dääk kɛ jɛ jɛnɛ. Tëëkɛ ŋäc kɔn IDF. Ala IDF kɛ dëcni kiɛ ŋuɛ̈tni kɛ ɣöö kä Israel. Ɛ kɛnɛ mi ci cop kä high school, mi ci high school ci thuk wi̱i̱ dee jɛ mandatory in dee. Bi na ɣöö dee jɛ. Bi run da̱ŋ diɔ̱k bi kɔn naŋ dee jɛ. Di ku lɔ go̱o̱r kui̱ päl kiɛ bi continue lɔcni. But a mandatory kɛ ɛn ŋuɛ̈t. Ŋuɛ̈t mi ci cop kä high school bɛ yi ŋuɛ̈t dee jɛ kä Israel. Nɛ mandatory kɛ kɛ. Kui̱ jɛ mɔ la ŋuɛ̈tni diaal mi ci ko̱r ben la kɛn cuɔ̱ŋ wä ko̱r. Kɛ ɣöö kɛ dëcni. Nɛ mɛ rööl in nhiam, nɛ kɛ rööl in kiɛ lɔŋ, ala mi ko̱r ben, la ka wä kɔn ni, kɛn ŋuɛ̈tni kiɛn, ŋuɛ̈tni IDF, dee raan kɔn kä America, dee kɔn ni kɛ ɣöö bɛ Israel bɛ gaŋ. Kiɛ bɛ gaat bɛ gaŋ. So la kɛn a wä ko̱r, kɛn ɛ di ciɛ ti̱ti̱. Nɛ mɛ a buɔ̱n kɛl in nhiam. Mi ci wä wi̱i̱ kä buɔ̱n rabbi ni kiɛn, la buɔ̱n mi ce̱tkɛ buɔ̱n pastor, kɛnɛ buɔ̱n bo̱o̱n luaak Kuɔth. Gua̱th ɛn ci gaat wä ko̱r, la kɛn a wä rɛy luaak Kuɔth, kiɛ jɔk luaak Kuɔth, bikɛ te pal, amäni mi ci ko̱r cɛ tiɛm. La nyieeny gaŋ kɛn gaat pal kɛn Kuoth rɛy yiëë kɛn ɣöö gaat. Ti ci wä ko̱r ti gaŋ kɛ kä kɛn ko̱r mi cuɔ̱ŋ kɛn a tɛɛr. So la pastor la kɛn rɛy luaak Kuɔth amäni mi ci ko̱r cɛ tiɛm. La män tin te wi̱c kɛnɛ wuni tin ci duɔth rɛy wec tin civilian bikɛ yio̱w lɔ thol bikɛ kuan lɔ thol. Amäni lueek kunh la lueek Kuɔth tin te rɛy wec la kɛn kuan lɔ thol kä bakɛ nöŋ dec. Ram mi ci wä nɛɛni kɛ la tekɛ kɛ very unity mi ca luɔ̱ŋ kɛ gua̱a̱th ɛn cɛ jɔɔc i̱ ci ko̱r ɛn cɛ tuɔɔk. Kɛ la thol ba pi̱w ŋuan thol ba ɛn ŋa̱c jɛ kɛ luaak Kuɔth pal thi̱n, luaak Kuɔth ni bä kɛ ji̱ Jews. Luaak Kuɔth kä Jerusalem puɔ̱nydɛ luaak Kuɔth ɛn kual pal thi̱n kiɛ dee nɛy connection kɛ jɛ. Mi ci ko̱r cɛ tuɔɔk la kɛn pi̱w thol, la kɛn yio̱w thol, la kɛn kuan thol ti nööŋ kɛ dec ɛn ku Israel a gaŋ. Kɛ ŋa̱c kɛ jɛ mi ka̱n Israel ka̱n a gaŋ. Thilɛ mi dee pal, thilɛ duɔ̱ɔ̱p dee pal kɛn a dee terrorist dee ben wi̱c. Kɛ cak lo̱ŋ kɛ ku kɛ exist dee kɛ näk rɛy luaak Kuɔth dee kɛ näk wa̱a̱ anywhere. So kɛ kui̱c ɛmɔ la kɛ rɔ̱diɛn cua jak kä bikɛ lɛt kɛ kui̱ kɛ bi nɛy tin ci wä ko̱o̱r thilɛ mi bi dak kä kɛ. Nɛ mɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛn dɔ̱diɛn kɛ bi nɛy tɔ bikɛ ro̱o̱likiɛn bikɛ nɛ ŋa̱c a wänikä nɛy tin tekɛ media. Ŋäc kɛn mi dee share kɛn mi ca dee share. La kɛn tin dee share tin ba wä nɛn ji̱ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛn ɣöö nɛy ti. Tɛɛr kɛn mi la cuɔ̱ɔ̱ŋ la thuɔ̱k kä tɛɛr kɛn ko̱r yɛn di ba wä nɛn kɛ media la kɛn a la kä media. Ni mi ci rɔ lot kɛ media ci kɛn mi la kä media. Lun ŋäc gɔ̱a̱r ro̱o̱liɛn, ŋäc nɛy tin ji̱ ko̱o̱r ro̱o̱liɛn, ŋäc nɛy tin ji̱ luaak Kuɔth ro̱o̱liɛn, ŋäc nɛy tin ji̱ wec tin dee kuak lɔ thol kɛ bi nɛy ti ci kɛn bi cuuc ŋäc kɛ ro̱o̱likiɛn. Ŋäc kua̱r ŋäc kɛ ro̱o̱liɛn gua̱a̱th ɛn wä na ruac bikɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ wec bi kɛn yi̱ŋ lät. Lɛ nɛmɛ mi la kɛn a lät. Mɛn dɔ̱diɛn la ji̱ Israel la kɛn gua̱n tɛk kɛ jɛn intelligence kɛ lo̱c jakä kɛ la kɛn gua̱n tɛk la kɛn study lɔŋ. One thing mi la kɛn a lät ɛ ɣöö ŋäc kɛn thok gua̱n tɛk. La ni primary school i̱ ŋiɛc kɛ Arabic kɛ ŋäc kɔn gua̱n tɛk kɛ lo̱c kä kɛ ruac kɛ thok Arabic ci kɛn thok ci kɛn ignore la kɛn gaar ŋi̱i̱c la ŋäc kɛ gɔ̱a̱r kɛn kuën kɛ liɛŋ kɛ ruac de ŋäc kɛ jɛ kɛn. Bi gaat Israel jɛ ŋäc kɛn kuën Arabic, ŋäc kɛn te diaal kɛ kui̱ Arabic. Lät kɛn nɔmɔ ci ɣöö gɔ̱a̱r Arabic ɛ ɣöö bi kɛn tɛ̈n gua̱n tɛ̈r bi kɛn kɛ jek. So ɛn nɛmɛ ɛ cam mi la kɛn a lät kä ɣöö ci kɛn ɛn a duɔ̱ɔ̱r kui̱ gua̱n tɛ̈r ci kɛn ignore. Ŋäc kɛn Arabic ŋäc mi di̱i̱t ɣöö ba tɛ̈n gua̱n tɛ̈r thil mi bikɛ nyan. Gua̱n tɛ̈r ti ŋuan la kɔn thuk kɔn la kɔn ka ignore. Nɔmɔ cɛ thär nɛy ti thär ni kɔn yɛn tɛ̈r ŋa̱c kɛ thokdan nɛy ti ŋuan liɛŋ kɛ tɛ̈n kɔn but ci kɔn tɛ̈n kiɛn ci kɔn kɛ liŋ. Ɛn nɛmɛ ɛmɛ dee kɔn lään kä nɛy ti cɔal ji̱ Israel. Mɛn dɔ̱diɛn ca ka luɔ̱ŋ kɛ dääk ŋäc kɔn Israel ɛn tɛ ala nɛy tin te muun kä kɛ kɛn ji̱ Israel kɛ nɛy ti million 11. But kɛn Jews ti ca confirm kɛ muɔ̱ɔ̱n wä kɛ näk like 18 million. Kɛn 18 million te ni 11 ɛ kɛn te muun ɔ. Million 7 kɔ̱kiɛn ka rɛy wi̱i̱ni ti gööl, tha̱a̱ŋdiɛn ka American Jewish, tha̱a̱ŋdiɛn ka Australian Jewish, tha̱a̱ŋdiɛn ka African Jewish. But everywhere te ran ji̱ Jew thi̱n cakɛ lɔ̱ŋ kɛ dääk ni ca dääk wɛn te thilɛ mi naŋ ji̱ thi̱n ni mi ɛ Jewish Africa, ni mi ɛ Jewish Australia. Ŋäc kɔn mɛ tuɔɔk Australia cɛ ŋi̱ kɛn diaal yikɛ kac diaal ni kä Israel. Ŋäc kɛn ɛ Jews ɛ Jews. Thilɛ mi cual i̱ ku territory ni kɛ wɛk da̱k. No. Riɛmdiɛn jɛn ɛ kɛl kɛ gaat ram kɛl. Everywhere te ji̱ Jew thi̱n ɔ mi ca raan Jew cak lät kä duɔ̱ɔ̱r kuɛ te wec ŋu, kuɛ te wec ŋu, tëëkɛ Ukraine, ŋäc kɔn mɛ duŋ Ukraine tuɔɔk. Cuŋ kɛ kɛl ji̱ Ukraine kɛn kɛ nɔŋ pi̱w ni kɛn kɛ nɔŋ kuat ni ɛn thɔŋ ɔ. So everywhere mi te ran ji̱ Ji̱ thi̱n thilɛ ɣöö di̱kä kɛ. A cuŋ kɛɛl kɛ kɛ. La nam mi kɔn ŋa̱c ɛn ɣöö a kɔn ca lɔŋ kɛ dääkni la politic wänh ti ŋuan dee la kɔn ca da̱a̱k kɛ ba wee nɛy ti ji̱ kuec mɛ, nɛy ti ji̱ kuec mɛ, no, kɔn Nuäär. Period. Thilɛ mi dɔ̱diɛn. Ɛ ji̱ Nuäär a Nuäär. Liŋ thokdä, culture dan kɛl, riɛm dan kɛl, gua̱n dan kɛl. Ɛ ɣöö ci muuni ca key la̱th ŋa̱t kɛ cɛ rɛm la kɔn dho̱r kɔn la dee kɔn te cieŋ di kɔn la dee wi̱i̱ panɔm ni kɔn. Dee kɔn ka kɔn, dee kɔn la dee kɔn kɛ muc kɛ key ni. Ɛnɔm cɛ lon i̱ ci kɔn maar kiɛ cɛ nɛk dhɔr kiɛ ci kɔn dee mi̱th kɛl kɔn ji̱ cieŋ, but la duɔl la da̱a̱k tɛm lat. Nɔm bi kɔn lɛn ɛn ɣöö ɛ kɔn kɛl, ɛ kɔn ca da̱a̱k kɛ politic ɛn ruaacni ti kɛ ŋu. No, an ci wä thi̱n mi cɛ kɛ nɔ. Mɛn dɔ̱diɛn min jɔak ɣöö ji̱ kɛn ji̱ Ji̱ ci kɛn secret ni kiɛn. La ɣöö ɛ di secret ci Ji̱ mi ca mat ɛ di kɔ liŋ. Bumɛ lɔŋ a jɛn ji̱n mɛdiɛn mi ciɛ ŋu. Kuanɛ la, for example, an cɛ tekɛ mɛnhä ti ŋuan kä ji̱ Israel. But ci ta̱a̱ ji̱ Juudh mi ca mac ci dee mi liŋ a ba la̱ri. Cäŋ ɛn ni mɛ thilɛ mi naŋ kualar ni thilɛ mi naŋ kä tɛriɛn. Thilɛ mi naŋ kä tɛriɛn ya la tɛɛni kiɛn thilɛ ba dee naŋ thin. In fact ca kä thap puɔn ni kɛ, but ca dee mi la tɛriɛn kɛn mi ca mac min go̱o̱r kɛ ba lat as a Jewish people. Kiɛ mɛ bi kɛn lat against gua̱n tɛɛr. No, ci kɛn dee mi lat mi cɛ kɛ nɔ. Ɛn ɛmɛ ɛ something mi go̱o̱r dee kɔn learn. Ɛn täämɛ gua̱n ti ŋuan la ji̱ media kɔn la ka ŋuan pek mi a yuɔr kä media. Ɛmɛn mi dee do̱r dee wä thɛr ba yuɔr ni kɛ baaŋ. Mɛ mi ca mat mɛn ɣöö tëkɛ duɔl duɔl mɛn ɣöö te ŋuuni la kɔn kɛn diaal thol kä media. Nɛ mɛ ci professionalism. Go̱r ɣöö dee kɔn professional dee kɔn nɛy ti tekɛ ŋiɛth mi ŋäc ɣöö ɛŋu dee la̱th kä media, ɛŋu ca la̱th kä media. Kuoth a cuŋ kɛɛl kɛ nɛy tin te lɛt cuɔ̱ɔ̱ŋ. Cieŋ ci kɔn nɛn dämɛ rɛy köör ɛmɛ. Ci Kuoth ci cuɔ̱ŋ kɔn kɛɛl ɛlɔ̱ŋ. Ala cuŋ kɛɛl gua̱n ti ŋuan kɛ Nuɛɛrɛ. Ɣöö Nuɛɛrɛ ci kɛn raan dɛp. Ci kɛn raan cɛŋ jiɛk. Ci kɛn cuɔ̱ɔ̱ŋ raan a mac. Ɛn ɛmɛ la Kuoth a nhɔk go̱o̱r ɣöö dee rɛ tɛn ɔn kɛ jɛn ciaŋ Kuoth ɛn ɛmɛ la kɔn dee demonstrate. So kui̱c ɛmɔ cäŋ ni mɛ tëë rit la kɔn kɛ diaal wa bal rɛy köör kɛn rɛy kɛ te lɛt kɔn. No. La Kuoth la cuŋ kɛɛl kɔn. Kɛ ta̱a̱n cɛ jɔɔc i̱ la kɔn wä loc ni mi ca lät kä kɔn mi jiɛɛk. Kui̱c ɛmɔ can rɔ mat. Kä can lät kɔn can kɛ ŋa̱c, can tɛ̈ɛ̈n ni kɔn can kɛ tit, can move ni gua̱n tɛ̈r can kɛ ŋa̱c. Kä ti diaal ti bi kɔn jakä bi kɔn do̱r mi bum. Kɔn tekɛ mat gaa. At least rik ti kɛn kɔn kä mat. Mɔ kɔn mat thilɛ mi bi kɔn tiɛm. Ɛn nɛy ti la ji̱ luaak Kuɔth. Kɔn nɛy ji̱ luaak Kuɔth can kui̱dan can kɛ ŋa̱c. Raan ŋi̱i̱c ji̱ luaak Kuɔth kɛ ɣöö ba do̱r ba ŋa̱c i̱ ŋu. Läthɛ kɔn rɛy do̱r ɛmɛ kɛ luɔt. Bi kɔn do̱r bi kɔn ŋi̱i̱c kɛ ciaŋ mi thuɔ̱k. Bi kɔn do̱r bi kɔn ŋi̱i̱c kɛ ɣöö ba rɔ gaŋ kɛ di̱t kɛ. So ji̱ luaak Kuɔth ɛn te cakɛ misunderstand kɛ guäp ti ŋuan. Canɛ Bible canɛ liŋ kɛ gua̱dɛ. Jɛn mi pal Kuɔth an bɛ kulɛ gɔaa kiɛ bɛ kulɛ tekɛ luɔt. So ti ti cɛn bi wä kɛ detail ikiɛn ɛn ɣöö kɛ ŋuni tin go̱o̱rä dee la̱t kɔn banɛ lɛn. Bi tekɛ ti bi wä käp rɛydiɛn. Bi wä dip, kɛ cɛn go̱o̱rä dee kɛ la̱t ɛlɔ̱ŋ, kɛ dee kɛ expose ɛlɔ̱ŋ kɛn tin go̱o̱rä dee kɔn kɛ lɛn rɛydɛ. But mɛn cakɛ kui̱diɛn kɛn tin cɛ list ti min ci wä lɛn rɛydɛ. Bɛ do̱ran bɛ wä luäk. Ni bia tekɛ mal. Thank you.